Иртнӗ эрнере интернетра Ҫӗнӗ Шупашкарти шкул столовӑйӗсенчи апатпа кӑмӑлсӑрланса ҫыркаларӗҫ. Пӗринче турилккене питӗ сахал салат хурса пани пирки пӗлтернӗ, тепринче тутлӑ мар курӑнакан ҫӗрулми яшкин сӑнӳкерчӗкне вырнаҫтарнӑ. Ун хыҫҫӑнах шкулсенче тӗрӗслевсем иртнӗ. Иртнӗ эрнере Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш шкулта ҫӗрулмипе макаронран пӗҫернӗ яшкапа кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтернӗ интернетра. Класра вӗренекенсенчен нихӑшӗ те ӑна ҫименнине каланӑ пӗр ача амӑшӗ. Ҫак сӑлтава пула вӗренӳ учрежденинче тӗрӗслев ирттернӗ. Ирпе 65 грамм таякан голубец, пылак чей, кулач панӑ ачасене. Апат-ҫимӗҫ тутлӑ курӑнать. Пӗрре те интернетра вырнаҫтарнӑ сӑнӳкерчӗкри пек мар. Шкул директорӗ Людмила Калашникова каланӑ тӑрӑх, халиччен пӗр ача та апат тутлӑ маррине пӗлтермен. Вӑл хӑй те ҫав апатах ҫиет. Ҫапах та поварсене ҫӗрулмине вӗтӗрех турамалли пирки каланӑ. Ытти учительсем те кунти апатпа кӑмӑллӑ. Хамӑр шкул столӗнчи апат ҫиетӗп, апатланатӑп. Апачӗ яланах мана килӗшет. Ман ача та ку шкулта вӗреннӗ. Вӑл яланах пирӗн шкулта чи тутлӑ ҫитерекен апат-ҫимӗҫ пӗҫерекенсем ӗҫлеҫҫӗ тесе калать вӑл шкул пӗтериччен. Шкул апачӗпе тивӗҫтерекен Ҫӗнӗ Шупашкарти фабрикӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, халь вӗренекенсем валли меню тума ҫӑмӑл мар. Ҫимӗҫсем самай хакланнӑ. Шкулти апат хакӗ юлашки хут тӑватӑ ҫул каялла ӳснӗ. Вуниккӗмӗш шкулти апат пӗҫерекенсем те ҫакна палӑртаҫҫӗ. Унти ачасене Валдай пӗрлешӳри специалистсем ҫитереҫҫӗ. Шӑпах кунта нумаях пулмасть пахча ҫимӗҫ салатне сахал хурса панӑ тесе пӗлтернӗ интернетра. Меню тӑрӑх кӗҫӗн класра вӗренекенсен турилккере помидорпа хӑяр 31 грамм, аслӑ класрисен 25 грамм пулмалла. Поварсен сӑмахӗпе, апатпа кӑмӑлсӑр пулнине пӗр ача та пӗлтермен. 920 ача шкулта. Вӗсенчен 700 ача апат ҫиеҫҫӗ. Кашни тӗрлӗрен. 400 ача пирӗн пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш классен. Вӗсем ҫиеҫҫӗ пирӗн 280 ача яшкапа ҫиеҫҫӗ. 80 ача яшкасӑр ҫиеҫҫӗ пирӗн. Ку ӑна родительсем хӑйсем суйласа илнӗ, кам яшкапа, кам яшкасӑр. Ачасем шкулта ҫитерекен апатпа кӑмӑллӑ, анчах та пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла ҫителӗксӗр. Хальхинче турилккере вӗсен 27 грамм помидор. Ҫак вӗренӳ ҫулӗнчен кӗҫӗн класра вӗренекенсене тӳлевсӗр апатлантараҫҫӗ. Кашни ачашӑн федераци хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫакна валли Чӑваш Ене ултҫӗр миллион, кӑҫал 38 миллион ҫурӑ ытларах пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Храмкина, Дмитрий Макаров.